Carmelin House Yagomei David, Evo Agitapata Trading Area, Ogoche Niniok Egutagageasik. Kayas Ensiniok Kipmutiwok Uchiman Kiapachitao, Ipagitoachik, Egomine Machichik, Egomine Kandiwanigi, Anus Kagisagak, Yagomok Miskawan, Kiapit, Carmelin House, Muttao, Mr. Kistini Tamok, Egomina Wanichego. I think we always had really good paddlers in Cumberland, in the Cumberland area, to look up to. Like for example, my Uncle Roger, my Batiste Liberty, and Marcel Stewart. They did very good in the 50s. There's a number of them that just had a good history of paddling and doing well and getting people fired up to get out there. And that's how I got into it. It was a big deal to get out in the summer and go race. Motsay kinomag ninan mayo tipino naman ini tenit naman ni miskan wana ni tioganan yapia outside yapian hepmutet agi tepot heoit ani chogan damona agi miskananan ta ta se sayagu tapittama paim lofndeta ta poit egone yo pagagi ma tip mis kage uta egu teot paim lofnet wawa nangi istimanan sambu 4-5 hours kim miskanan egute semagi tapuet me isam ngone manangi gi pesipetse manan mana uteis Cumberland 3 hours man osmingi nutitana kaema nangi giona uteis paimbo egu ta 6 hours ngi nutitana ngane gi sitsi omanam egus igi. Ja ineni tane miskan ina tatuisigagi miskan katio pagaseu ngigis kisin pu nagon atipunabita esa utamanage sipuetsimea asamananan itsogan gi pettagus Patis Liberty Angonetas puepama Ayaw yatsemustaita Roger Carriero 이번에 yatsemustait egu te pap miska sik flin flonet ngitti egu spigan egu temanangin miska pai himami chettoman egu te miska sampuems tigusi mainani yapachita gayao canvas canus egu tuang yapachitanan egi gusigo ge poi 90 pounds ki speed nigon emi chetti uniga pa pega ma ane mai mile and a half board it's hitagon hu to cheni half a mile tane mi chet na ne te mbata nin na na gi ma chita guspi ni te flame flon ane mai tegas te hap ai tegas nin nana gi ma chita vinsagetti kiskinu tago au pisto stigus yoga pu agni sa pu gi petto go se tegas te aguesca puet. Ana mai te a sa個ska pu. 你說那個電影台灣 and Flin Flon. 56 하고 57. 니가 니가 내 판나는 것. 니가 따고스나. 야, 방이 미네니 테네 미스간. 모츠강우 치위 테네우시 20 21기 speech 니. 에고스피. 위나기 때연 선업바. Tagi iskinoma tsagana is tapmiska tigut. 과간 모책은 원이 요가. 그래서 타기 구치 tsagani usisa miska. 아 모책은 요. Ninanuma nawawa nang istimana. 10, 7 days a week ngip miskana. Apuma i tutanan. Paskangi istimanan utau te pusia. Kaimanang ipegyonan in next year kaingi pegi etsiman. The Carrier family had a history of being competitive and not only paddling, dog racing, whatever sport that we were in. And my uncle was a very good paddler, and he raced in the 60s, 50s. And I remember my dad taking me over there to watch him race. And then my dad was a very good dog musher. He won a lot of races and stuff, and he took me to these events, and it just kind of gets in your blood that way. For where I live here, it's people have to get around by paddling, and we just kind of pick the sport up, and some like it, some don't. Well, I've always heard Dad telling me about when they hauled freight up the river, so it was part of the job that they did, and from getting from place to place, from your trap line to getting home, you had to paddle. You didn't have motors back then, and so they just did it without thinking, "Oh, I'm going out for a paddle." They had to travel that way and haul freight from Grand Rapids all the way to South End Reindeer Lake, and they did it by paddling. Iskwani na na pewa iho. Mistego chima na uta isngiop ba oge gone ya patita pegna iskwani about 2 years ago agi nagatas ke te umotes Square the last man that used to work in York boats. Joe Moran kita. E uma na iho ka utau chima brush ga gi sia. Michi na itao ta mistego chima no. You had to use, before they hire you, you had to be able to pack 200 pounds in your back when you got up in the portage, otherwise they wouldn't take you. You were not man enough. So that's what happened. All these people that work in York boats, they're all men. They used to pull all these York boats, 10 men to a York boat. There's one at the museum now that there used to be 10 guys using a oars to paddle this York boat from here to Brachet. That's a long ways, all the way from Cumberland House to Brachet, and they used to go to Edmonton from here. And Grand Rapids down Manitoba. It almost died out for a while now. It's starting up again, eh? Years back, before, after the York boats, they used to have a canoes by freighters. Two guys, freighters, used to take a ton of freight from here to Brushy, paddling. And that's where the people that started to paddle for a long, long distance. We got guys in here that paddle from BC right to Montreal. Well, that's the only way of living, eh? To go someplace, you had to paddle in summertime anyways to go someplace. Well, actually, it's a good life, good exercise and a good life. Paddling is a good life, good exercise in your body. You get healthy out of that, healthy man, person. Paddling, because you're moving all your body all the time, yeah? That's the reason why them people were so healthy years ago, because they had this exercise all the time. And running, in wintertime, running in front of the dogs and so on. Yeah? That's another transportation with dogs and canoes in summertime. That's the only way you can go to places. When I was 2 year old speech Mistiongi pedo den ka asnist uske. Well, they used to race every July in summertime here at the village, eh? A bunch of guys used to paddle, and that's what the sport years ago, paddling. They work hard for this country. The best guides in Canada was Indian people, Cree people. They guided people right from Montreal to BC, cross country, some of them. There's the best guides that they found or right across Canada was Indian people. They seem to know the country and they could walk any place at all. They never got lost. We had an old Indian chap in here, James Greenleaf they call him. He never used a compass, and he didn't know how to use a compass to start with, but he could, even the blizzard, he could go across country and reach his destination without crossing all over the country. He was that good. He knew the trees, he knew how the grass was flowing. He studied all that. If you study that in the bush like that, your directions, you'll never get lost. I mean, the last that took that long trip from Montreal to Gaspé, Stewart, he's still alive today, that paddled from Montreal to Ottawa. There were good people, good paddlers to go through there. Portages and everything, they weren't scared. Tradition, you don't want to have Lose this traditional way of people living years ago, how they developed this country. They're the pioneers, and that's the ones that developed this country. And people don't realize that. Well, my dad started this camp, and it's a hunting and fishing lodge, and my wife Renee and I are, we're just trying to keep it up, keep the history alive with Dad and stuff, and that's what we do here. We take people out, kids, like winter programs, summer programs, and that's what we do here. Well, I think if the kids would pick it up, it just gives you so much. It just teaches you how to work and how to learn from your mistakes and not to give up. There's a lot of times when you want to give up out there, but you just keep going. That's what paddling teaches you, how to. I mean, you can't just stop and say, "I'm quitting." You're no, you know, you gotta get to the end first, and it teaches you not to quit something and just work at it, and it doesn't matter where you finish. You could be first, last. When you're done a race, you've accomplished something. I try and encourage them to stay in there and keep training and having fun. It's a good sport. I think it can only get better. There's a highway leading to the pole, did you see? The highway number is 123. You'll be glad you came. You'll enjoy your stay. 'Cause we got it all at JB Day. You'll see talent soon at the contest. Top canoers paddling their best. A queen with a crown and a great big smile. People you'll meet from across the mile. There's a highway leading to the pole, did you see? The highway number is 123. You'll be glad you came. You'll enjoy your stay. 'Cause we got it all at JB Day. Bring kokum, Musumanolakin, to Cumberland now's where the fun begins. Sugi, Sugi, get on your way. 'Cause we got it all at JB Day. There's a highway leading to the pole, did you see? A highway number is 123. You'll be glad you came. You'll enjoy your stay. 'Cause we got it all at JP Day. There's a highway leading to the port, did you see? The highway number is 123. You'll be glad you came. You'll enjoy your stay. 'Cause we got it all at JP Day. There's a highway leading to the port, did you see? The highway number is 123. Kinanaskumitnao nikipigigoya Cumberland House, Egoset. You'll enjoy your stay. 'Cause we've got it all at JP Day. Yes, we got it all at JP Day. Hey, Cumberland House yago mai tawin. Ego agi tapatak tiak trading area. Ogo che niniok ego tagageasik. Kayas ensiniok kipmutiwok uchiman kiapachitaok. Ipakitoachik egomine machichik egomine kandiwanigi. Anus kagisagak yagomok miskawan kiapit Cumberland House muttao miste kistini tamok egomina konichigo. I think we always had really good paddlers in Cumberland, in the Cumberland area, to look up to. Like for example, my Uncle Roger, my Batiste Liberty, and Marcel Stewart. They did very good in the 50s. There's a number of them that just had a good history of paddling and doing well and getting people fired up to get out there. And that's how I got into it. It was a big deal to get out in the summer and go race. Motsay ninan mayo tipino naman ini tenit naman ni miskan. Wana ni tioganan. Yapia outside yapian. Hepmu tet agi tepot. Hewit. Ani chon damona agi miskananan ta. 다시 사야하고 답했다마 파임 높은데다. 다 보이대요. 이번에 요 바가기 마집 미스 가게 웃다. 이거 되었 파임 높네. 와와 낭이 있지만은 3, 4, 5 hours 김 미스가난 해고대. 세마기 타포에 이삼. 원해만한 이 pesipetseman anman uteis Cumberland. 3 hours man osming inutitan. Kaiman ang igionan uteis Cumberland. Uta 6 hours ng inutitan ang ane igisitsioman egus ige. Ja, inani tana miskan. Ina tatugi sigagi miskan. Katio pagaseu ngigis kisin pu. Nagon ati punabitae sagutamanage sipwetsimya. Asamananan itsoan gi bettagos. Patis liberty. Ngoneta sipwepama. 하야와기 아츠무스타이타 로저 카리어로 이번에 아츠무스타이트 이거 대밥 미스카식 클린 플로넷 기티 이거 스피거는 아마 그때만인데 미스카는 거의 희망이 채때만 해도 미스카고 삼포엠스 Mainani apatita gayao. Canvas kanus. 이것 또한 apatitanan. 뭐 여기 이거 쓰고 그 뭐 90 pounds 기 스피드 니고나. 왜미 제티 오니가 아파. 배가 마 안에 마이요. Mile and a half board it's 히타군. 우 도체니 아파 말. 나는 이미 나는 그때 봤다. 니 나는 아기 마치 있다 오스피. 니때 플레인플론. 아니 마이 때가 스테 합 아이 때가 숫. 니 나는 아기 마치 있다. 인사게 기스키누 따고 아우 비스도 스티우스 요가 뭐. 아그네 있어 보여. Gi petto se itega stei aguesca puet 啊，那么伊得啊，啥个 skapu。你说那个等于台湾 and Flin Flon，56 하고 57. 니가 그 니가 내 판나네 그 니가 따고스나. 야 방이 미네니 테네 미스간. 모츠강우 치위 테네우시 20 21기 스피치 니 에고스피. 위나기 때연 선apa. Tagi iskinoma tsagana is tapmiska tigut. 과간 모체건 원이 구치 요가. Pues tagi 구치 tsagani gusi sap miska. 아 모체건 요. Ninano wawa nang istimana. 10, 7 days a week ngip miskanan. Apuma i tutanan. Pasque istimanan utau te pusia. Kaimanan i pegionan i next year kai i pegi etsiman. The Carrier family had a history of being competitive and not only paddling, dog racing, whatever sport that we were in. And my uncle was a very good paddler, and he raced in the 60s, 50s. And I remember my dad taking me over there to watch him race. And then my dad was a very good dog musher. He won a lot of races and stuff, and he took me to these events, and it just kind of gets in your blood that way. For where I live here, it's people have to get around by paddling, and we just kind of picked the sport up, and some like it, some don't. Well, I've always heard Dad telling me about when they hauled freight up the river, so it was part of the job that they did, and from getting from place to place, from your trap line to getting home, you had to paddle. You didn't have motors back then, and so they just did it without thinking, "Oh, I'm going out for a paddle." They had to travel that way and haul freight from Grand Rapids all the way to South End Reindeer Lake, and they did it by paddling. Squaniga na pewa Mistigu chima no ta isung yop ba oge ko ya patita pegna pisquanyo about 2 years ago agi nagatas ke umotes Squanic, the last man that used to work in York boats, Joe Moran kita. E uma nai ho ka utau chana brush ga gi sia chik. Mi china i tau ta mistigu chima no. You had to use, before they hire you, you had to be able to pack 200 pounds in your back when you got in the portage, otherwise they wouldn't take you. You were not man enough. So that's what happened. All these people that work in York boats, they're all men. They used to pull all these York boats, 10 men to a York boat. There's one at the museum now that there used to be 10 guys using a horse to paddle this York boat from here to Brachet. That's a long ways, all the way from Cumberland House to Brashear, and they used to go to Edmonton from here, and Grand Rapids down Manitoba. It almost died out for a while now. It's starting up again, eh? Years back, before, after the York boats, they used to have a canoes, by freighters. Two guys, freighters used to take a ton of freight from here to Brushy, paddling. And that's where the people that started to paddle for a long, long distance. We got guys in here that paddle from BC right to Montreal. Well, that's the only way of living, eh? To go someplace, you had to paddle in summertime anyways to go someplace. Well, actually, it's a good life, good exercise and a good life. Paddling is a good life, good exercise in your body. You get healthy out of that, healthy man, person. Paddling, because you're moving all your body all the time, eh? That's the reason why them people were so healthy years ago, because they had this exercise all the time. And running, in wintertime, running in front of the dogs and so on. Eh? That's another transportation with dogs and canoes in summertime. That's the only way you can go to places. 2-year-old speech Matsi appa getto, siis koska pitsi getto. Mis ongi peduden kaas niistä, koska matsia. Well, they used to race every July in summertime here at the village, eh? Bunch of guys used to paddle, and that's what the sport years ago, paddling. They work hard for this country. The best guides in Canada was Indian people, Cree people. They guided people right from Montreal to BC, cross country, some of them. There's the best guides that they found or right across Canada was Indian people. They seem to know the country and they could walk any place at all. They never got lost. We had an old Indian chap in here, James Greenleaf, they call him. He never used a compass, and he didn't know how to use a compass to start with, but he could, even the blizzard, he could go across country and reach his destination without crossing all over the country. He was that good. He knew the trees, he knew how the grass was flowing. He studied all that. If you study that in the bush like that, your directions, you'll never get lost. Ego minä the last that took that long trip from Montreal to Gaspé, Match Stewart, he's still alive today, that paddled from Montreal to Ottawa. There were good people, good paddlers to go through there. Portages and everything, they weren't scared. Tradition, you don't want to have lose this tradition, the way of people are living years ago, how they developed this country. They're the pioneers, and that's the ones that developed this country. And people don't realize that. Well, my dad started this camp, and it's a hunting and fishing lodge, and my wife Renee and I are, we're just trying to keep it up, keep the history alive with Dad, and that's what we do here. We take people out, kids, winter programs, summer programs, and that's what we do here. I think if the kids would pick it up, it just gives you so much. It just teaches you how to work and how to learn from your mistakes, and not to give up. There's a lot of times when you want to give up out there, but you just keep going. That's what paddling teaches you, how to. You can't just stop and say I'm quitting. You're no, you know, you got to get to the end first. And you know, it makes you, it makes you, it teaches you not to quit something and just work at it. And it doesn't matter where you finish, you could be first, last, when you're done a race, you've accomplished something. I try and encourage them to stay in there and keep training and having fun. It's a good sport. I think it can only get better. There's a highway leading to Nepal, did you see? The highway number is 123. You'll be glad you came, you'll enjoy your stay, because we got it all at JB. 일지탄수 had the contest top canoers paddling their best, a queen with a crown and a great big smile. People you'll meet from across the mile. There's a highway leading to Nepal. Did you see the highway number is 123? You'll be glad you came. You'll enjoy your stay, 'cause we got it all at JB Day. Bring Cook home, Mussulman all the kin, to Cumberland House where the fun begins. Sugi, Sugi, get on your way, 'cause we got it all at JB Day. There's a highway leading to Nepal. Did you see a highway number is 123? You'll be glad you came. You'll enjoy your stay, 'cause we got it all at JB Day. There's a highway leading to Nepal. Did you see the highway number is 123? You'll be glad you came. You'll enjoy your stay, 'cause we got it all at JB Day. There's a highway leading to Nepal. Did you see the highway number is 123? Kenanaskomitnao Ikipigigoya Cumberland House, Eguase. You'll enjoy your stay, 'cause we've got it all at JB Day. Yes, we got it all at JB